Улуус бочуоттаах гражданина, Бочуот знага орден хас да төгүллээх кавалердара, СССР кинематографиятын, СССР гражданскай оборонатын, РСФСР олоҕу-дьаһаҕы хаачыйыытын, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуннара, тыыл уонна үлэ ветерана Жевкурс Николаевич Осипов 70 сааһынан чиэстээри улуус нэһилиэктэрин дьаһалталара, тэрилтэлэр салайааччылара, үбүлэр аймахтара биир кэмнээх үөлээннээхтэрэ муһуннубут. Ытыктабыллаах Живкурс Николаевич, эйиигин олоҕун кэрэ-бэлиэ түгэнинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран бу сценаҕа тахсаргар ыҥырабыт. Эҕэрдэлиир Таатта улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Михаил Александрович Протодьяконов. Жеппуш Николаевич, убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, бүгүн биһиэхэ эмиэ өйдөөх кэрэ бэлиэ түгэн. Ол курдук, биһи улууспут социально-экономическай сайдыытыгар, культурнай-духовнай сайдыытыгар улахан үтүөлээх-өҥөлөөх биһи биир дойдулаахпыт Жиркус Николаевич Осипов сектон сааһын бэлиэтиир түгэн үүннэ. Кырдьык, киһи бу орто туруу дойдуга оҕо буолан төрөөн, олох олорон, төрөөбүт дойдутун анатан уонна сааһыран баран бу төрөөбүт түөлбэтигэр, дьонугар-сэргэтигэр бу хайдах олоҕу олордум, тугу туһалаатым диэн түмүк оҥостор кэмнэрэ. Ону биһиги бэйэбит историябытыгар уонна биһиги дьоммут, олохтоохторбут, Таатта улууһуттан тахсыбыт дьоннорбут бэйэбит историябытыгар харысхаллаахтык сыһыаннаһан бу дьоннор, бу киһи бу биһиги олохпутугар туох көмөнү, туох туһалааҕы оҥордо диэн сыана биэриэхтээхпит. Жирков Николаевич сүрдээх бэйэтин салайар олоҕун салайар үлэҕэ анаабыт буолан, бу биһиги билигин салалта сылдьар дьоннор кини үлэлээбит кэмнэрин төһө даҕаны оччолорго плановай уонна сэбиэскэй кэм буоллар, син биир ол да кэмҥэ Сэбиэскэй кэмҥэ бу киһи олоҕун тупсарарга, бу производствоны үрдэтэргэ барыта дьон-норуот туһугар диэн сыалланар этэ. Ханнык баҕарар государство бэйэтин гражданнарыгар, бэйэтин тэрилтэлэригэр, бэйэтин дьонноругар сэргэтигэр закон ылар, политика ыытар буоллаҕына, ол онтуотун хайаан даҕаны син биир дьон-норуот олоҕо тубустар ханнык диэн. Онон бу Жиркус Николаевич бэйэтин үлэлээбит кэмигэр эмиэ бэйэтин кэмин олох биир туйгун солдат этэ. Онон бу кини Үлэлээбит кэмнэригэр бу плановай экономика, бу производство үрдээһинигэр, дьон үлэлээх буолуутугар, дьон дьарыктаах буолуутугар уонна культура сайдыытыгар үтүөтэ-өҥөтө кылааты киллэрбитэ элбэх диибит. Эбилигин дьэ собственность уларыйан, бас билии уларыйан, былаас структурата уларыйар кэмигэр биһиги бэйэбит историябытын эмиэ анааран, анааран урукку кэмҥэ хайдах үлэ тэрээһинэ, бу лидер, бу тэрилтэ салайааччыта кини хайдах ньымалаах дьонун салайбытай, хайдах көрдөрүүлэри, үрдүк көрдөрүүлэри ситиспитэй диэн хас биирдии салайааччыттан, хас биирдии киһи улуус олохтооҕуттан уопут ылар, үөрэнэр уонна үлэтигэр туттар диэн. Онон биһиги бу салайааччы быһыытынан райком бүрүөтүн чилиэнэ, улахан тэрилтэ олох-дьаһах комбинатын салайааччыта холобур оҥостор түгэннэрэ үрдээх элбэх. Онтон нэһилиэгин кытта шефтэһэн үлэлиирэ. Хас сыл аайы тахсаннар тэрилтэ үлэһиттэрэ ыанньыксыттыыллар, кэлэн оттуллар, мастыыллар. Биһиги культурнай, спортивнай олохпутугар бу тыа производство, те промышленность уонна тыа хаһаайыстыбата ситимин олохтооһун буолар этэ. Оччолорго бытовой бытовой комбинат сүрдээх күүскэ сайдар этэ, заказтара сүрдээх элбэх этэ. Туох баар таҥас тигии буоллун, атах таҥаһа буоллун, фотография буоллун, парикмахерскай буоллун, бүтүннүүтүн иилээн-саҕалаан кинилэр ыыталлар этэ. Онно кини үрдүкү салалтатын кытта, ол аата Саха Республикатын правительствотын кытта, министерствотын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээн, биһиги улуус бытовой, бытовой комбината республика биир бастыҥнар ахсааннарыгар дьэр этэ. Онон дьэ биһиги үтүө холобур оҥостор киһибит Жирков Николаевич бүгүн. Төрөөбүт түөлбэтигэр, таптыыр Тааттатыгар бу үтүө кэрэ бэлиэ кэми бэлиэтии кэлбиттэн сүрдээн астынабыт. Ол аата бу кини бэйэтин дойдутун, норуотун кытта бииргэ буоларын, бу Тааттатын таптыырын уонна Тааттатын ааттата сылдьарыттан биһиги астынабыт. Онон буоллаҕына биһиги Живкус Николаевы өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх сылынан итии-истиҥ эҕэрдэбитин Тааттам дьонун-сэргэтин аатыттан тиэрдэрбин көҥүллээн. Бу Живкус Николаевич тэрийбит тэрийбит диэн үлэлээбит тэрилтэтэ син биир олох эйгэтиттэн туораан хаалбат. Тоҕо диэтэххитинэ, билигин сайдыылаах дойдулар бүтүннүүтүн бэйэ-бэйэлэригэр дьоҥҥо-сэргэҕэ услуга оҥорон олороллор. Онон билиҥҥи кэмҥэ биһиги эмиэ бытовой диэн ааттаах ааттыахха бытовой обслуживаниебытын эмиэ атахха туруорарга сыал-сорук оҥостуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги прическабыт үчүгэй буолуохтаах, биһиги таҥаспыт-саппыт үчүгэй буолуохтаах, биһиги биһиги хайа баҕарар өттүнэн эҥкилэ суох көстүөхтээхпит. Ол онно дьэ бу урукку опыттары ылан һибилигин һибилигин бу обслуживание эйгэтин сайыннарарга Быжиккус Николаевич салайбыт тэрилтэтин опытын туһанарбыт дьэ кэллэ. Ол онно куорбата өйдөөх частный предпринимателлэр диэн, тэрилтэлэр диэн ол ол фотографиялары иннэр барытын тэринэн эрэллэр. Онон буллаҕына биһиги итинник тэрилтэлэри тэрийэн олоххо ылбыт уопутуттан ону ыччаттарга уонна кэлэр кэнэҕэски кэнчээри ыччакка тиэрдэргэ сорук оҥостор. Ол сылынан кини төһө да пенсия таҕыстар, кэлин бу духовность уонна культура вопростара үрдээн киэҥник үлэлээбитэ. Кини Хадаайы музейа буоллун, уонна бэйэбит улууспут историята буоллун, ол ону олоххо киллэригэ Дмитрий Коноһы кытта, бу Константин Максимовичтаа кытта, бу Виталий Гаврильевичтаа кытта бэрт айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онон буоллаҕына биһиги Таатта улууһа бу духовность уонна культура уонна литература сайдыбыт саныылыбыт. Биһиги ити хайысханан бэйэбит уратыбытын, бэйэбит историябытын салгыы сайыннарар сылтан ити үлэни өссө бу Жиркус Николаевичтаах үлэлээбит үлэлэрин салгыы сайыннаран, байытан иһэр биһи ытык иэспит буолар. Онон дьэ күндү биир дойдулаахтарым, биһиги ытык киһибит Таатта улууһун бочуоттаах гражданина, Бочуот знага орден кавалера, бүгүҥҥү өрөгөйдөөх үтүө үтүө үбүлүөйүнэн манна дьонун-сэргэтин кытталларынан үөрэн туран, биһи истиҥ эҕэрдэ тылбытын бу суруллубут Таатта улууһун муниципальнай тэриллиитин баһылыгын аатыттан эҕэрдэ сурукпутун уонна убаастыыр дьоннорбутугар тон биһиги тыа хаһаайыстыбатынан уонна Дьөһөгөй таҥаралаахпыт быһыытынан саамай убаастыыр дьоннорбутугар үөрүүлээх күннэригэр убаһа премия туттарааччыбыт. Онон Жиркус Николаевичка бу 2005 сыллаах төрүөх убаһанан премиялыыбытын көҥүллээн. Бу сыанаҕа Грехайн Живкурс Николаевич Төрдүнчэ сыл бииргэ бур-бур буруо таһааран олорбут үтүө-мааны кэргэнин, үс оҕотун ийэтин уонна элбэх оҕо эбээтин бука баһаалыста Анна Егоровна. Эҕэрдэлиир улуус мунньаҕын председателэ Михаил Ильич Хаптагаев. Ытыктабыллаах Любкус Николаевич ытыктабыллаах бүгүҥҥү бу дьоро киэһэ мустубут биир дойдулаахтарбын, ийэ коллегабыт Жипкус Николаевич бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, үбүлүөйүнэн эһигини барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Араас кэмнэригэр бу салайар үлэҕэ үлэлээн кэллэ уонна кини үлэлээбит кэмнэригэр бу улууһун, норуотун, дьонун-сэргэтин туһугар үлэлээбитэ, үлэлээбитин ити кини правительство наҕараадалара, ити кини аҕыс төгүллээн бу сельсовет депутата буолбута, үс төгүллээн улуус сэбиэтин депутата буолбута, ол барыта кини үлэтин хамнаһын кэрэһэлиир дьэ. Онон дьэ бүгүн бу дьоро киэһэҕэ эҕэрдэлии кэлбит кини чугас дьоно үрдээх элбэхтэр. Онон мин үгүһү элбэҕи эппэккэбин эрэ. Анна Егоровна, Жукус Николаевич эһи олорон ааспыт олоххутун биһи холобур гынабыт. Эһи дьиэ кэргэн бу хаха ыалыгар эмиэ биир холобур буолар ыалгыт. Уонна оттон Жукус Николаевич билигин даҕаны бу сэттион сааска сылдьан үлэни-хамнаһы өрө тута сылдьаҕын. Биһиэхэ холобур буолар биир бастыҥ салайааччы, биир бастыҥ аҕа табаарыс буолар буолаҕын. Жукус Николаевич сылдьан эрэ киһини көрүстэҕинэ үрдээх. эйэҕэстик, түргэн баҕайытык кэпсэтэн, хайдах үлэ-хамнас туһунан кэпсэтэ охсон, онно бэйэтэ сөп буолар этиилэрин этэн, сүбэтин-аматын биэрэ сылдьар киһи. Кини элбэхтэ киһиэхэ ини ыыстыгыт, маны таптыгыт диэн эппэт ол гынан баран, чопчу биир эмэ түгэннэргэ сөптөөх сүбэлэри биэрэр кырдьаҕаһынан билэбин. Онон дьэ Дьуккуй Николаевич бу үлэлээбит үлэн норуот сыаналыыр, өйдүүр. Онон дьэ салгыы бу курдук сүбэлии-амалыы, үлэлии-хамныы, бэйэҕинэн холобур буола сырыт диэн туран улуус мунньаҕын депутаттарын аатыттан эҕэрдэ суругу уонна сэмэй бэлэҕи туттарарбы көҥүллээн. Онтон түөрт бииргэ төрөөбүттэн убайа, быраата эрдэ өлөн, эдьиийиниин Настаалыын иккиэйэҕин эрэ хаалан, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии сылларыгар эрэйи-муҥу эҥэринэн тэлэн, оонньооботох оҕо сааһы билэн улааппыта. Эдьиийэ ийэни аҕаны солбуйбут күндү киһитэ. Анастасия Николаевна эдэр сааһыгар ыарахан ыарыыттан олохтон туораабыта. Онон чугас дьону эрдэ сүтэрии ыар аһыытына ыарахан баттыгын билбитэ. Жиркурс Николаевич бэйэтин кыаҕынан, дьулуурунан, тулуурунан, дьаныарынан, үлэһитинэн, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһарынан суолун-ииһин булуммута. Дьоҥҥо Бу үөрүүлээх күнүнэн аардарыйбын көҥүллээн. Жиркурс Николаевич бу Таатта сиригэр төрөөн уонна маҥнайгы ета үлэтин этабын бу киносеттэн саҕалаабыта. Киносетке кэлэн баран кини биэһэн 66 сыллаахха 65 сыллаахха партийнай үөрэххэ баран кини экономист тэрийээччи идэтин ылан дальше бытовой кандидат үлэлии барбыта. Онуоха дылы 1966 сыллаахха биһиэхэ маҥнайгынан республика маҥнайгынан киэҥ экран аҕалбыта. Ол эбэтэр биһиги эдэр хааспытыгар саамай манна мустан олорооччулар 1966 сылларга киинэ хаамай сайдыбыт кэмигэр, саамай биһиги эдэр сааспыт үтүө кэмнэригэр биһиэхэ духовнай байытыыны олохпутугар сүрдээх үчүгэй кэмнэри бэлэхтээбит киһинэн буолар. Ити кэмнэргэ киноискусство үрдээн сайдан эрэр кэмэ этэ уонна киномеханиктар бэйэлэрин идэлэригэр сүрдээх бэриниилээх, үчүгэй үлэһиттэрдээх тэрилтэ этэ. Ол билиҥҥи кинини кытта үлэлээбит киномеханиктар билигин үйэлэрин тухары ити 45 сыл үлэлээбит киномеханиктар бары үтүө республика үтүөлээх кинематографистара буоланнар билигин пенсия таххан олороллор уонна баччааҥҥа дылы үлэлээн ааспыт кэмнэрин сүрдээх күндүтүк саныыллар. Жирков Николаевич биһиги киносиэппитигэр иитэн үөрэтэн ааспыт үлэһиттэрэ уонна бүтэҥҥэ кинини кытта сыраласпыт үлэһиттэрэ бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Уонна биһиги эҕэрдэ сурукпутун ааҕан баран туттарабытын көҥүллээн. Биир дойдулаахпыт, наставникпыт Николай Николаевич бүгүн Кадиктан үтэ улахан долгутуулаах күн биһиги эйигин кытта биир кэмҥэ үлэлээбит дьоҥҥо эйигин кытта биир кэмҥэ алтыһан эмиэ советскай партийнай үйэҕэ үлэ уустугун, олох уустугун оччотооҕу бутуурдаах кэм саҕаланыытыгар ааспыт дьон быһыытынан улахана долгуйан турарын эйигин урукку сүбэни ис сүрэхтэн тахсар тыллары этэргиттэн киһи улаханнык долгуйар уонна астынар. Үһүс получай хаачыстыбаны холобура мен бэйэм убайбар этиэх тустаахпын бу принципиально уонна кырдьыксыт буолуу диэн. Ити халайааччыга хаамай бастакы уочарат бэриниэхтээх уонна ирдэнэр хаачыстыба эйиэхэ бэт эдэргиттэн олоҕу билбит, үлэни-хамнаһы ырыҥалаан билбит, олох эрэ хаттырабытын ааспыт киһи быһыытынан баарыттан биһээсин Ханнык да түгэни, ханнык да түбэлтэҕэ баара баарынан кырдьыынан кыларыйар кырдьыгы ууран биэрэргиттэн уонна ону туруулаһан охсуһаргыттан биһиги улаханнык астынабыт. Кэтиитик этэн турар мин Жиркус Николаевичка бүгүн тугу үрдээх уһун бэйэбит санаабытыгар туох баар истиҥ тыллары буйбут эҕэрдэ сурукпутун уонна бэйэбит сэмэй өйдөбүнньүк бэлэхпитин туттарбытын көҕүлэ. Оллах Жиркут Николаевич, кини тапталлаах кэргэнэ Анна Егоровна, оҕолоро, сиэннэрэ, эһиги аҕаҕыт, эһэҕит 70 сааһын бэлиэтиир үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник Таатта нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэ тылларын этэргэ көҥүлээн. Васталлаах Жиркут Николаевич, Иннокентьевич Павлов тиэрдэр. Бу эҕэрдэ суругу өссө төгүл эйиэхэ махтанан тураммыт тиэрдэрбин. Нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Олег Дмитриевич Осипов. Жукус Николаевич, эһиги бастатан туран библиотекалаахтарыттан ититик истиилгэ быһытты ааспыт туолбуккунан Владимир көҥүллээн Төгүрдүк Якут Николаевичтан киһи үөрэнэрэ элбэҕин туһунан бу коллега Николай Николаевич Айас киһи кэнники тыл этэр киһи кыайан эппэккинэ бата хаамытан кэбистэ. Ону киһи дальше туох диэн этиэн тула тиийбэккинэ инникилэр эппиттэринэ төбүн убайга Якут Николаевичка доруобуйаны баарабын. Билигин даҕаны Якут Николаевич оттон Төһө да 70 сааһа буолла билиҥҥээҥҥэ дылыттан үлэлии-хамсыы, айанныы сылдьар. Ити курдук чэгиэн-чэбдик сырыт, дьону-сэргэн оҕолорун-урууларын доруобай буоллунар диэн турабын эҕэрдэ оһорукпун уонна бу бэлэхпин тарбах Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээхпин. Ол курдук биһи билэр бары убаастыыр киһибит Иркут Николаевич Осипов Эптон саһан бэлиэтиибит. Биһиги Игидин нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ Иркут Николаевиһы үрдээх үчүгэй салайааччы, принципиальнай уонна чиэһинэй киһи быһыытынан сыаналыыбыт. Кини үлэлиирин саҕана Игидэй нэһилиэгэр сүрдээх элбэх улахан хамсааһыны тахсыбыттара. Ол курдук сүрдээх күүстээх тэрилтэ үөскээбит нэһилиэккэ бытовой тэрилтэ. Маны таһынан бу биһиги олохтоохтор шефскэй үлэ тугун диэн билэн турабыт. Это баарынах таһаарбыттара курдук Шиевскэй үлэ диэн үрдээх киэҥ буолар эбит этэ. Ол курдук заявка, ол курдук отчуот, ол курдук субботниктарга барытыгар Виркус Николаевич коллектива этэргэ хас да массыына тиэрдэн таххан отун 70 сылы киһи таххара эбит. Оччо элбэх коллективтаах этэ. Бу дьон биһиги нэһилиэккэ улахан көмөнү оҥорон тураллар. Онон билигин бу сааһыран эрэр уонна сааһырбыт оннохтор көлүөнэ дьоннор Виркус Николаевич основной бу бытовой уонна шефтэһии диэн өйдөбүлтэн саҕалаан Бэтигидэ этэн тураммын мин бу мин бэйэм нэһилиэгим дьонун-сэргэтин ааттарыттан маннык ис хоһооно махтал суругун наһаа Бэрт элбэҕи оҥорбута. Миниистиртэн үп туруорсан ательены, хонтуораны өрөмүөннэппитэ. Тыа пуунун списания тахсыбыт гарааһын туһаннаах министерство нөҥүө кэпсэтэн босхолбута. Икки түөртүү квартиралаах дьиэни үлэһиттэргэ диэн анаан туттарбыта. Райсовет председателэ Максим Николаевич Сибиряков өйөбүлүнэн Харбалаахха, Уус Тааттаҕа иккилии этээстээх комбинат дьиэлэрин туттарбыта. Онтон Семен Гаврильевич Жирков аны Баайаҕаҕа туттарбыта. Билигин эҕэрдэлииргэ тыл барар улуустааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын филиалын дириэктэригэр Егор Константинович Бетюнскайга. Николаевы бу төрөөбүт күммүнэн Сетон Сааскан юридын толкунантан ЖКХ аатыттан истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэрбин буолда. Оттон билигин даҕаны Жуков Николаевич биһиэхэ оттон кэлэ-бара сылдьан куруук киирээччи, тахсааччы. Оттон мин бу кинини аамнай ханна хайдах туохтаахпын кырдык ахтан аһарбын көҥүлэ. Ол курдук оттон мин иннинэ ЖКХ буолбакка оттон тутааччы этим. Онно буолан аамнай бэсиэдим диэти бытовой камераты тутарга онно главный инженер сылдьыбытым. Онно ол бытовой камера туттарга онно Яков Николаевич бииргэ хаста-хаста этиһэн охсуһан диэки курдуга. Ол да буоллар бытовой камера билигин этэҥҥэ турар. Ата билигин быйыл өссө хылытаммыт арый үчүгэй буолла. Онон Зоппус Николаевич кытта үлэлэспитим ыраатта диир. Ол оттон билигин даҕаны Зоппус Николаевич киһиэхэ барытыгар көмө буола сылдьар, куруук сүбэлиир. Уонна оттон бу билигин мин үөрэппит дьоннор бары үчүгэй барыта этэн кэбистилэр. Оттон мин бэйэм үчүгэйдик оттон тылы үчүгэйдик киһибин, оттон туохха оттон эппитим курдук барытын үчүгэйи баҕара сылдьар. Оннук туохтаахпын олорон буоллаҕына Лоппузимааска өссө доруобай буол. Бу курдук үөрэ көтөһөрүн билигин даҕаны билии хамсык дьону курдуга курдук Ийэхэртэн хаһан бары кэлэн туохтаахтары сүбэ буолларына биһиги үөрэ көтөллөр. Уонна бу оттон туохха хынньалаҥҥа биһиги баҕа санаабытын эппиппит оттон аатын билбэппин билимэ уһугунан олор бу сэмэй бэлэхпит уонна бу туохпут туттаратын туһугар. Күндү Дьуккус Николаевич, эйигин Тыараһа нэһилиэгин дьонун сэргэтин аатыттан бу үөрүүлээх юбилейгынан 70 сааскын томточчу туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги Тыараһалар Дьуккус Николаевичка аймах буолабыт. Кини ийэтэ Ефремовтар эдьиийдэрэ Ыраһа. Онон ити кини эрдэ тулаайах хаалан улаханнык оттон тэйсэн хаалбыт киһи. Онон оччо эдэр өттө билбэтэ буолуо, кырдьаҕастар ону ааттаах үчүгэйдик билэллэр. Дьэ, мин манна үрдээх үчүгэй тыллар өстөр этилиннилэр. Киһи онно эбэн этэрэ туох да хаалбата курдук. Ол гынан баран мин бу Дьүккүн Николаевичка биир үчүгэй хаачыстыбатыгар тохтоон этиэхпин баҕарабын. Кини бу тулаайах буолан, үрдээх кыһалҕаны көрсөн, олох амтанын амсайар, аһыытын ньулуунун билэр. Кини бу бэйэтин айас дьулуурунан, баҕатынан, бэйэтэ борустуой опартан саҕалаан бу биһи улууспут биир бөдөҥ салайааччыгар дылы үүммүтэ биһиэхэ үтүө холобур эрэ буолуохтаах диэн ахтабын. Уонна манна этэн аһарбыттарын курдук Жуккус Николаевич хаһан да, ханна да көрүстэ да киһини кытта үрдээх элэкэйдик, үрдээх аламаҕайдык уонна үрдээх истинник, ону таһынан куруук сүбэлээн-амалаан, үлэни-хамнаһы барытын ыйытан, төһө да кылгас итэппиттэрин курдук бириэмэ буоллар, үрдээх киһиэхэ элбэҕи ньычаас элэс да көстөн ааһыыга биэрэн ааһар киһи. Ити биир кини үрдээх интэриэһинэй. Сүрдээх киһи хөбүлүү көрөр хаачыстыбата буолар. Биһи Таатта холкуос бастаан тэриллиибитигэр бу Чөркөөххө сүрдээх үчүгэй кини бытовой комбинаты туттарбыта. Ол кэмҥэ биһи совхозтар Чороон диэн гостиница туттарбыппыт. Ол онно биһи ханнык да ууруларна ыалдьыттар кэлдилэр туох сүрдээх үчүгэй туох оҥотторбута Кириан Иванович Кашкин туох диэнэрэ буллар курдук гостиницаҕа киирдэххинэ курдук биэрэр өйдөбүнньүк диэххэ буоллаа дии. Онно бу аан бастакынан бу бытовой комбинат киирбитэ онно бары туох баар баттах сырыйытын таһаҕалаан бары үлэлэр бары ыытыллар этилэр. Ити кэмҥэ биһи бары холкуос салайааччылара тыл сэтэр баһына сырдаа үчүгэйдик ханнар буолбут. Билигин буоллаҕына дьэ убаһа көһүн көрдөһөн онтон-мантан булан дьолу үмүттэриитэ туох да улахан айдаан. Ол киһи ити кэми сүрдээх үчүгэйдик аныыр. Ол онно наһаа ити бытовой комбинаты АЭС ханнык да улууска оһуохха да бу дойду хайдарбыта диэммин бэлиэтээтиэхпин баҕарабын. Баар буолуохтаах диэн тураммын өйдөбүнньүк бэйэбит Тыараһа нэһилиэгин маастара оҥорбут өйдөбүнньүк сувенирин туттарабыт. Идэлэрин үрдэтинэллэрэ. Тэрилтэ айан ороскуотун уйунара, хамнаһын төлүүрэ. Кини үөрэппит-ииппит кадрдара күн бүгүн улууска Октябрина Петровна Варламова федеральнай казначейство салайааччытынан, Мария Николаевна Слепцова налог инспекциятын начальнигын солбуйааччынан, куоракка Мира Константиновна Толстоухова Константинова, Александр Семенович Татаринов, онтон да атыттар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллара үөрдэ. Розалия Васильевна Халгаева бастыҥ бэргэһэ тигээччи. Идэлэринэн төһө да үлэлээбэтэхтэрин иһин таҥастарын, этэрбэстэрин тиктэ, уллара үөрэммиттэрэ хаһаайыстыбаларыгар туһалыы сырыттахтара. Эһигини эҕэрдэлиир Михаил Варламов. араас өҥөнү оҥорор буолбуттара. Оччолорго тыс кэмчи да көстүбэт да этэ. Комбинат директора бэйэтин инициативатынан хоту оройуоннартан дуогабар түһэрсэн сүүһүнэн тыһы аҕалара. Үгүс киһини этэрбэстиир баҕаттан ол тыстары реставрацияҕа туһаммыттара. Быһыытынан тиэйэн биэрэрэ. Итини таһынан хортуоппуй оҕуруот аһын олордоллоругар сирдэрин оҥорон биэрэллэрэ. Директорбытын Осипов Жугусбаевын үөрүүлээх сокуон састын коллектив аатыттан тэрийбит уонна долгуйан тураммын коллектив аатыттан Культура управлениетын начальнига Виталий Гаврильевич Власов. Эн миигин көрөргүн биллэрдин, Эйиэхэ суруппун мин ыытыам, Эппиккин аҕаммын үөрдэрбин, Тааттабар күүлэйди ыҥырыам, Доҕоруом мин диэки көрөрүй, Мин баҕа санаабын өйдөрүй, Ньургуһун курдук кэрэҕин, Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин. Олоннук биир үтүө киэһэҕэ Оргуйдук уоскуттан ууруоҕум, Доҕорбун бар дьонум билиэҕэ, Олохпор аргыстаах уолуһугум, Доҕоруом мин диэки көрөрүй, Мин баҕа санаабын өйдөрүй, Ньургуһун курдук кэрэҕин, Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин. Эрэмин таптыырбын чуумпуга сипсийэн этиэҕим Тапталым сылааһын ылларбын үйэҕэ сүрэхпин биэриэҕим Доҕоруом мин диэки көрөрүй Мин баҕа санаабын өйдөрүй Ньургуһун курдук кэрэҕин Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин Мин диэки көрөрү, мин баҕа санаабын өйдөрү, Ньургуһун курдук эн кэрэҕин, Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин. Кэтэ табаҥҥа мустубут бары ытык кыыл уонна Таатта улууһун олохтоохторо. Биһи Балыыһа коллективын аатыттан Петруш Николаевичка эҕэрдэ хоруктаахпыт уонна эмэй бэлэхтээхпит. Ону туттарыахпыт иннинэ мин Дьоккус Николаевиһы кытта алтыспытым оруобуна түөрт диэн буолла. Мин Иркутскайга медицинский институту бүтэрэн бараммын 65 сыллаахха күһүн манна Таатта улууһугар бырааһын ылынан үлэлии кэлэн бараммын дьиэбин квартира ылыахпар диэри ыйтан ордук Дьөгүөр Дьөгүөрэбистээххэ оруобуна дьиэлэнэн олорбутум. Ону буоллаҕына Тэпэй Николай Егоровичтыын бииргэ Иркутскай куоракка бииргэ үөрэммиппит. Инньэ гынан онтон билсэр буолан Николай Егоровичка кэлэммин кини дьонугар олорон манна дьиэбин-уоппун булуохпар диэри сүрдээх үчүгэйдик олорбутум. Ону сүрдээх үчүгэй Николай Егоровичтаах маамалара кырдьаҕас киһи баар этэ. Ол Дьуккус Николаевы куруук Сургуус диэн ыҥырар буолар этэ. Онон дьэ онтон это билсэн сэргэҕэ сыһыаннаһар сүрдээх дириҥ санаалаах үтүө санаалаах киһинэн мин ааҕабын уонна оннук сыаналыыбын. Онон дьэ Жирков Николаевич Эттуун һааскын томточчу туоллун, ол гынан баран аты били эппиттэригэр диэри эттуун ааһын туолбут киһи хатарыллан өссө уһуннук барар, өссө доруобай буолар диэн. Онон эмчит буоларым буолан быһыытынан ыалдьыбакка, бүппэккэ, 100 сааскар диэри сүүрэ сылдьаргар, дьонуҥ-сэргэн ортотугар ыччаттарын оҕо. Билигин 70 сааскын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Филатова Сивцев Малышевтар дьиэ кэргэттэрэ. Туттарабын көҥүлээн. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн улуустааҕы ветераннар сэбиэттэрин аатыттан ытыктыыр, убаастыыр киһибитин Жирков Николаевиһы үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Жирков Николаевиһы кытта алтыһан оттон мин уонча сыл диэтэхпинэ обуннаабатым буолуо. Таатта нэһилиэгин сэбиэтин исполкомун председателин холбуйааччынан, депутатынан үлэлиир кэмигэр бииргэ үлэлээбиппит. Оччолорго мин оттон исполком секретарынан үлэлиир этим. Онно алтыһан биллэххэ, Жиркус Николаевич оттон ол кэмнэргэ бу улуус туох баар тэрилтэлэриттэн саамай бастыҥнара буолар этэ. Куоталаһыы аайы кини бастакы миэстэ. Хас мунньах аайы кини аата ааттанар үчүгэй үлэлээҕинэн уонна депутат быһыытынан, Совет исполкомун председателин солбуйааччы быһыытынан үрдээх ирдэбиллээх норуокка, дьоҥҥо-сэргэҕэ туруорар боппуруоһа күүстээҕинэн, кини бэйэтин тылын ылыннарымтыатынан, туруорбут сыалын-соругун толорор эбээһинэстээҕинэн дьоҥҥо-сэргэҕэ барытыгар ытыктанар киһи диэн. Жипкус Николаевич курдук биһи кырдьаҕастардаах буоламмыт, биһиги ыччаттарбыт маннык кырдьаҕастарын аҕа табаарыстарын туйахтарын хатарыахтара диэн биһи эрэнэбит уонна кинилэргэ маннык кырдьаҕастар өрүүтүн холобур буола туруохтара диэн. Онон мин дьэ тугу да үгүһү эппэппин манна этээччи наһаа элбэх, бириэмэ ыраатта быһыылаах. Жирков Николаевичка кини кэргэнигэр Анна Николаевнаҕа уһун Анна Егоровна бырастыы уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Үрдээх үчүгэйдик, иллээхтик, эйэлээхтик ыччаттаргыт, оҕолоргут, сиэннэргит итии тапталларыгар сыһаас, сылаас сыһыаннарыгар үгэнэн уһуннук өссө даҕаны айа-тута үлэлии олоруҥ диэн этэбин.